Kopi ya itu teh ya. Sejak kapan ya berubah? Oh. Soalnya punya aku loh, Tin. Oh iya, geser. Kayak gini. Enggak, geser dikit ya. Ini bangsat sih. Dapat surprise. Itu merek susu formula terbaik untuk anak berusia 2 tahun. Bebel lu ntar. Jangan, agak susah buat mikir lu. Enggak Dustin, semua ngomongnya kayak gitu bebelak anjing. Iya bebelak loh. Oke Google. Saya waktu itu bingung.